pagi dan salam sejahtera. Saya Rena Stanley Siprin, nomor matriks 07 DII 20F2016. Dan hari ini saya dan rakan-rakan akan membentangkan mengenai cara penyelesaian soalan yang telah kami pilih, yaitu soalan 2. Di mana soalan 2 ialah diberi persamaan Y sama dengan 4X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2 tolak 6X, di mana penyelesaian ataupun persamaan ini kita dapat selesaikan dengan menggunakan kaidah pembezaan. Dan kaidah pembezaan ada 3 step, dan untuk bagian saya akan menerangkan step yang pertama, yaitu untuk kita mencari stationary point, di mana kita akan lakukan pembezaan ke atas persamaan Y. Dan kita lakukan pembezaan, kita akan dapat 3 darab 4X kuasa tolak dengan 1 tambah 2 darab 3X kuasa tolak dengan 1 tolak 1 darab 6X kuasa tolak dengan 1, di mana apabila kita melakukan pembezaan, kuasa kita bawa ke hadapan dan kuasa kita tolak dengan 1. Dan apabila kita selesaikan pembezaan ini ataupun persamaan Y yang telah kita bezakan, kita akan dapat dx kita, yaitu 12X kuasa 2 tambah 6X tolak 6, di mana apabila berada pada stationary point, nilai dy dx kita bersamaan dengan kosong ataupun sifar. Dan kita mestilah masukkan ataupun kita gantikan nilai dy dx yaitu kosong ke dalam persamaan dy dx kita, di mana persamaan dy dx kita ialah 12X kuasa 2 tambah 6X tolak 6, dan kita masukkan nilai dy dx yaitu kosong ke dalam persamaan dy dx, akan jadi kosong sama dengan 12X kuasa 2 tambah 6X tolak 6. Dan untuk kita cari nilai-nilai X, kita akan menggunakan kaidah pemfaktoran. Sebelum kita faktorkan persamaan ini boleh lagi dipermudahkan, di mana apabila kita permudahkan persamaan ini, kita akan dapat 2X kuasa 2 tambah X tolak 1. Dan apabila kita lakukan kaidah pemfaktoran untuk mencari nilai-nilai X, kita akan mendapat nilai-nilai X yaitu 2, di mana nilai X yang pertama ialah 1/2 dan juga nilai X yang kedua ialah negatif 1. Itu saja dari saya akan serahkan kepada rekan saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera pada semua hadir. Nama saya diberi yaitu Muhammad Hadi bin Paulus, dan kat matriks saya yaitu 07 DII 20F2010. So untuk pembentangan kali ini saya akan membentangkan di mana calculationnya masih lagi dalam step 1, yaitu bila X sama dengan 1/2 dan Y belum ada nilainya. So untuk mencari Y, di mana kita akan menggunakan formula Y sama dengan 4 kurungan 1/2 kuasa 3 tambah dengan 3 kurungan 1/2 kuasa 2 dan tolak 6 kurungan 1/2 kurungan. So kita akan dapat jawaban daripada formula tadi, yaitu negatif 7/4. So di mana X kita yaitu 1/2 dan Y kita yaitu negatif 7/4. Atau boleh juga kita letak dalam jawapannya yaitu kurungan 1/2, negatif 7/4 kurungan. So untuk yang kedua punya yaitu X sama dengan negatif 1 dan Y nilainya tiada, dan untuk mencari nilainya kita guna formula yang tadi, yaitu di mana kita menggunakan Y sama dengan 4 kurungan negatif 1 kuasa 3 tambah dengan 3 kurungan negatif 1 kuasa 2 dan negatif 6 kurungan negatif 1. So kita dapat jawaban daripada formula tersebut yaitu 5, dan X kita dapat negatif 1, manakala dia punya Y adalah 5, dimana kita juga boleh letak jawapannya sebagai kurungan negatif 1,5 kurungan. Itu saja dari saya. Seterusnya untuk step 2 dan step
seterusnya saya akan beri kepada rakan-rakan saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membentangkan pasal maths. Okey, saya step kedua. Nama saya Muhammad Abdul Syafiq bin Muhammad Arifin. Nombor kad matriks 07 DEE 20 F2004. Okey. Step kedua ialah dy per dx sama dengan 12 x kuasa 2 tambah 6x tolak 6. Lepas tu d kuasa 2 y per dx kuasa 2 sama dengan 2 dalam kurungan 12 x kuasa 2 tolak 1 dalam kurungan tambah 1 6x 6 kali kuasa 1 tolak 1 dalam kurungan tolak kosong. Lepas tu sama dengan 24x tambah 6. Langkah yang kedua ialah apabila x sama dengan 1/2 ialah 2 d kuasa 2 y per dx kuasa 2 sama dengan 24 dalam kurungan 1/2 tambah 6. Lepas tu langkah seterusnya 12 tambah 6 dan kita dapat jawapan ialah 18. Itu ialah minimum point untuk langkah kerja yang kedua. Okey, bagi langkah kerja yang ketiga, apabila x sama dengan negatif 1. Okey, d kuasa 2y per d x kuasa 2 sama dengan 24 dalam kurungan negatif 1 tambah 6. Dan jawapan dia sama, cuma dia negatif 18. Itulah maksimum poin yang kita dapat di. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada se-Ardi. Saya Anilka Hanif bin NSNH, nomor matriks 07 DEE 20 F 2020, akan membentangkan step 3 dan step 4 untuk presentation DBM ini, yang mana step 3 graph dan step 4 itu find the intersection point. Okay. Yang pertama, untuk mencari maximum point dan minimum point untuk graf ni, yang maximum point ni kita akan dapat dari persamaan yang kedua, yang mana Hadi explain. Kita akan dapat negatif 1 dan 5, dan untuk XY axis untuk persamaan yang kedua adalah 1/2 X dan 7/4, negatif 7/4 tu Y. Okey, lepas tu untuk find the intersection point. Find the intersection point ni kita akan ambil dari yang pertama punya persamaan. Jadi kita guna persamaan, kita akan let Y equals to 0. Okey, lepas tu kita cari jawapan dia dekat kalkulator, guna kalkulator untuk yang seperti kita semua sudah sedia maklum, yang equation. Lepas tu tekan semua kosong-kosong dan kita akan mendapat X sama dengan 0.91 ataupun X sama dengan negatif 1/1.66. Kalau
kita untuk yang second kita kita tekan lagi calculator, kita let X jadi kosong juga. Nah, jadi semua jawabannya akan kita dapat Y tolak kosong. Itu saja dari saya. Sekian dan terima kasih.